Belbarini bising khopjaknai yang Biswachandra Parani Mangkata TSR camp chomoni o khungtham phalnok khamwi thapla chawi thangmani patimung. O patimungono bwswk saboni derakha phalnok khammani halokno tini thangwi naikha MLA Biswajit Koloi. Bo thangwi naimani bai baksano bini fund ni rang bai khlaino je phalnok khamjaknai borokno stall tangwi rinani bagwi kok riwi kabukha yang Mangkata TSR camp chomoni o khungtham phalnok khammani patimungo nainani thangwi MLA Biswajit Koloi. Chini media rokno. Actually, omo miya horni prai 2:30 rogo je incident wngkha. Oro kaitham tongo dogan. Kaithamni bisingo kaithamno khamkha, tei kaisa kunumote bachi rwkha. Actually, omo to kaisa san thangkhe belai kha khammani hinmani se. Karon chini o Da Bisrai, tei chini oro chini Da Sukanto tongo, tei borok Subhas tongo, Santosh, tei anumanik oro wngya phano kaisa dogano no 4-5 lakh omo hai rok tei tongmani hai da, omo hai rok belai khoi khoti wngkha. Tei mono SDM bai ta salaikha, ang kok salaikha, borokni khoi khoti no bwswk khoi khoti puron riman. Mane highest amount bwswk riman disaster management ni hwnkhe ba bwtwi khe chwng financial assistance riman obo nai tongo. Hai phano kok salaimani bisingtwi oro nai naimani actually o dogan belai kheno tongna bo nango bo. O Mangkanta chomni obo chini kaisa almost mini town hai wng tongkha. Hwnkhe oro petrol pump bo tongo. Omo agini simi chwng nani chesta khai tongmani no kaisa se borok, kintu jaga aphuru manya wngwi rwna phano rimaliya wng thangkha. Hwnkhe jati se kaisa nai bo oro rimaya wngwi ang khaching ma rikha. Omo ang chesta khainai, March, April rok ni bisingo kaisa oro market stall borokno tangwi nani bagwi chesta khainai. Shed dena. Market stall. Hwnkhe stall plus shed bo. Tei karon mo sana thangkha hwnkhe abo chini dara song karon bai se borokni livelihood bwsa bwtwi pusi tongjakmani to financial or bai se khai tongmani. Tamo khamwi thangkha, mane to birat khoi khoti wngkha. Dogan bo jori tabuk khoi khoti wngwi thangkha. Omo jeswk mansa chwng dakti dakti khaiwi bono shed nani chwng chesta khainai. Aswk ekta ani phan bai phano ang rwnani bagwi chaitoknai. Asa khaio wngwi thangano, April, May rogo. Because tamoni sanai tabuk actually chini joto MLA fund je second installment tabuk ebang stop khai rijak, borok rohorliya rajya sorkar, obo bo kaisa issue tongo, hwnkhe chwng tabuk khai ri mankha, hwnkhe mo wngliya, hwnkhe chwng nangkhai March mas ni pore, pari kwtal financial year o, ono kwtal kaisa kaham khai chwng market shed ba market stall, oro chwng nangwi chesta khainai.